I-DA iyaqhubeka nokukhankasela ukhetho emkhandlwini eNelson Mandela Bay. Intatheli SABC uLerato ikhulume nogaqele esobmeya kuleliqembu eNelson Mandela Bay. Ndiyazibusela namhlanje silapha eHelenville apho iqele DA ilaunche iprogram yabebuzwa opportunities for pillar lezama ukuveza indlela abazophuhlisa ngazo qoqosho apho kule metro kodwa ngoku masithethe neDML Kennedy Bhanga. Bhanga kwintetho yakho uthetha nge-opportunities unlocking pillars in the metro uthela ngantoni ngetalakele umthela ngayo. Ngisasazi mandibeke kuqala yona into sifuna uyenza ukukhupha umampehle etyatyembeni simfaka endlini yesamende. Ndiyazigwaqisa ngokuthi apha eNelson Mandela onke amathuba esiwacreatayo for ingqesho nokuphakanyiswa kwabantu siwenzela for bonke abantu balapha eNelson Mandela sikhethe bani asiniki opportunities ngenxa yento kuba unxiba ublack green and gold okanye kumphumbutho bonke abantu kuba indlala neunemployment ayinambutho ayinacawa ifuna into basiphuhlisa abantu ndiyavuya into bandidibene neuniversities netechnical colleges zizawuthatha abantwana pha basincedise pha ku-fleet department kulungiswa imoto zethu basincedise ulwa nengxaki esijongene namanzi ne-infrastructure yethu engineering sizabaqesha siba accept pha kumasipala tokuqala sizawusebenzisa i-housing opportunities ukudevelopa kwezindlu ukunika abantu bakuwethu amathuba omsebenzi ndiyavuya into ukuba at the end sikwazile uku-attract uTransnet azo-relocate up intlanganiso ebendinayo noTransnet sivumelene into yoba uphase 1 funeka ukhawuleziswe akhiwe we-waterfront khona ukuze sikwazi ukwakha amathuba emisebenzi. Kwesibini pha eMakman sifuna ukulungiswe iMakman ibuyele kwindawo right khona ukuze izo-attracta inika abantwana bethu imisebenzi. La illegal operations sizayistopa and create imanganiso ezawukwazi ukumanejeka kakuhle kuba si-exporting destination enkulu apha eSouth Africa siNelson Mandela sizayisebenzisa ke la senda into yoba icreate amathuba emisebenzi for abantu bethu. Well, yi-DML Kennedy Bhanga isithi balapha namhlanje kuzophuhlisa izoqoqosha apha emetro besithi yena liphambili kunyusa izinga lentswela-ihlisa izinga and also to ensure they create more jobs for abantu abatsha. But now let's go back to the studio.